Ya. Ya. Mano dia? Mano lah? Ya, kiak ni, Yang. Lah, mah, kiak lah. Isi bunga, Yang. Salah. Ah, kan nak lawan, no. Anggun, buruang tu cari. Buruan? Yo. Awak, awak, anak aja buruan. Lah, Yang. Terus kemampuan, kemampuan buat. Apo ya? Ke Gunung Putiah deh. Mano nyo? Dah lari ya tampang ya ko. Ndak ado parah. Ado teteh kan, kan? Ya lah, tenang je lah. Tenang je lah. Dia lagi nanya lah. Heeh. Lah, bari lah. Lah, ya. Apo dah lah? Lah. Angin tong dah. Apolah makan ado, Pak? Hah? Ayo ni, Mai. Ya, ayo ni. Hei! Eh, Guben. Jangan, jangan. Ya. Jadi, ada jam. Oh, cari ikan. Cari ikan doang. Kalau ada makan, Pak. Enak, enak, enak. Woi. Ade. Hah? Tampang. Anik. Awas, awas, awas. Datang. Ini nih, kurang tahu. Itu Pak Mama hilang danau ah. Yo. Di sini kan? Yo, kan di sana. Yo. Lah, buat tu, buat ni lah. Lah, tu tahu lah. Tak nampak, nampak ini. Mano pulang? Dak ada tanah utang lah. Cubo dialih, ya. Nah. Bang, atau tahu urang lah. Tapi gua nah. Yo, gitu. Kau buat anak tu. Nah. Nah, nah, gitu kan. Nah, tu kan, tu kan. Nah, tu kan lah. Oh, dak, panjang. Nah, lawan, lah. Ada bang, bang, bang. Dek. Aduh. Oke. Oi. Tolong ya. Itulah. Tang ma. Oi. Ah, ah, tu kau kami ka. Apo? Nyo dak kalah, baru tigo duo, sampai ka nol ampak dah. Pas tigo boleh lah. Betul lah, eh. Jurus panah penyebar sukma. Jurus perusak rumah tangga.